Mis puños o grips son Odi. Mi manubrio o bars es Shadow Vultus, medida 8.5 por 28 de largo. Mi poste o steam es Superstar Mercury, 49 milímetros de largo. El headset es Eclat. Mi horquilla es Superstar Neutral. Mi masa delantera es Shite de birlos de 3 octavos de 36 hoyos. Mi par de pegs delanteros son Fit, medida 110 milímetros. Mi par de llantas son Cool, Signature Alex Kennedy. Mi par de aros son G-Sport, los Bearcat de 36 hoyos, doble pared. Mi frame o cuadro es Superstar Compass, medida 20.6, entrada española con abrazadera incluida. Mis crans son Superstar 175 milímetros de un eje de 19 milímetros. Mi botón español es Shadow de 19 milímetros. Los pedales son Eclat de aluminio. Mi plato es St. Martin, 24 dientes para sistema spline. Mi cadena es Cult de medio eslabón. El poste pivotal es Mutant Bikes. Mi asiento pivotal es un Animal Brooklyn. Mi masa trasera es Eclat bidireccional de birlos de 3 octavos de 36 hoyos. Mi par de pegs traseros son Fly de 100 milímetros. Mi guardia es una Eclat. Mi bike así completa pesa entre un alrededor de entre 9 y 10 kilogramos.